اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, ша Бадар долчу дийнахьа, Бадар долчу дийнахьа толам белара шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. وأنتم أذلة. Шу сийсаз долчу хенахь, я шу гӀийла а долчу хенахь, шу пекъар а долчу хенахь, шу хьал тиша а долчу хенахь АллахӀ Дала толам ма белара шуна, боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала иза вайга бохуш ду, لعلكم تشكرون. И вайга вай шукре хилийтархьама. И АллахӀ Дала Делан элчан накъосташка а и дагадоккхуш ду, уьш шукре хилийтархьама. Ша уьш гӀийла а болчу хенахьа, цаьргахь ницкъ боцучу хенахьа, и АллахӀ Дала царна и толам белла. Бахьанаш кӀезиг хилла цаьргахьа, амма бахьанаш кӀезиг долушехьа, церан дегнаш, церан АллахӀан муьтӀахь хилар, элчан муьтӀахь хилар, уьш Делах кхерар чӀогӀа хилар бахьана долуша АллахӀ Дала царна толам белла. Толам белла и АллахӀ Дала оцу дийнаха, Йовмул Фуркъан аьлла цу дийнах. Йовмул Фуркъан, бакъой, харцой къастош ди хилла иза. И АллахӀ Дала ша толам белла а ца Ӏаша, ша толам белла а ца Ӏаша, Дала боху цаьрга, ша 1000 малайк дайтар ду шуна. Ша 1000 малайк дайтар ду шуна цу дийнахьа, шу бокъулла а, иза 1000 малайка ма АллахӀ Дала шегара чӀагӀо йина делла ду царна. И Дала боху: إن تصبروا وتتقوا. И шу кхин а чӀогӀа собаре а хилахьа, шу некъа тӀехь, окху некъа тӀехь кхин а чӀогӀа собаре а хилла, шу Делах кхерар шу кхин а са хилахьа, АллахӀ Дала кхин а малайкаш даркуьйтур ду шуна, боху. 3000 малайк дайтар ду шуна ша, боху Дала шен Делан элчан накъосташна. Иза вайна масал хила дезаш ду иза. Вайна масал хила дезаш ду АллахӀ Дала вайна сийлалла, сийлалла вай дуьне юхадерзарца бен вайна луш йоций хаа деза вайна. Тахана Делан элчан накъостий, элчан муьтӀахь хилла дера, уьш элчан муьтӀахь хилла дера, АллахӀан муьтӀахь хилла дера, церан собар чӀогӀа а хилла дера, уьш АллахӀе берзар чӀогӀа а хилла дера, АллахӀ Дала царна толам белла. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم, боху АллахӀ Дала. Шу шайн Деле кхойкхучу хенахьа, шу шайн Деле кхойкхучу хенахь АллахӀ Дала жоп делира шуна, боху: أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Ша шуна 1000 малайк ма дайтира аьлла АллахӀ Дала. Кхузахь окху аяташкахь хьахдина дерг АллахӀ Дала дуьӀа ду, АллахӀе верзар. إذ تستغيثون ربكم аьлла. Дехьа аяташкахьа إن تصبروا وتتقوا аьлла, ши хӀума а ду. Собаре шу хилахьа, Делах кхера шу хилахьа, АллахӀ Дала шегара гӀо дайта боху вайна Дала. Шегара гӀо дайта. И АллахӀигара гӀо деача вайна толам ца хила йиш яц вайна. И цунаха яра хӀунда дуьйцуш ду? Вай тахана долуш долу хьал, вайгахь йолуш йолу сийсазалла юй, и АллахӀ Дала окху аят чохь ма хьахдира, шу сийсаз болчу хенахь АллахӀ Дала шуна толам белла. И толам вайна балийта, вай Деле дерза деза вай. ХӀора вайна тӀера дӀадоло дезаш ду яра. Вай дегнаш цхьаъ хила дезаш ду, вай дегнаш цхьаъ ца хуьлахьа, АллахӀ Дала цкъа а вайна толам лур бац. Вай мел дукха хилахь, тахана вайн гуш ду, вай миллиард саг ву, амма вай толам бац, вай барт боцан дера, вай дегнаш цхьаъ доцан дера. Тахана АллахӀ ма вай дегнаша тӀедерзош верг. И Дала Делан элчане а боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ву хьуна церан дегнаша тӀедерзош верг, церан барт беш верг а. Амма вайна тӀаьхьа хӀоране а тӀаьхьа дерг хӀун ду? Ас хӀун дан деза аьлла, хӀораммо шега хаттар делча, цо шена тӀера дӀадоло деза иза. Шен Делах кхерарций, шен окху некъа тӀехь къахьега лаарций, Делан элчан накъосташ санна. ТӀаккха оцу Делан некъа тӀехь шена цхьа хало тӀеӀоттаелча собаре хиларций. И собаре хилахьа, АллахӀ Дала вайна толам лур бу. Тахана вай хьоле хьаьжча, масалан, жуьгташна юкъахьа традиционный жуьгти а бу, радикальный жуьгти а бу. ТӀаккха керста нахана юкъахь традиционный керста нах бу, радикальный керста нах бу. Бусулба нахана юкъахьа традиционный бу бохуш болу бусулба нах бу, придерживающий берш бу. Придерживающий цараха радикальный олу цара. То есть дин лелош волу сагаха радикальный олу цара. И тахана, масалан, вай хьоле хьовсича, тахана радикальный бу бохуш болу, дин лелош болу жуьгташца Цхьанна меттехь тӀом бац шуна цаьрца. Цхьанна меттехь уьш сийсаз беш бац шуна, цхьанна меттехь царна новкъарло еш яц шуна. Тахана вай кхузахьа цхьана меттехь тӀом бу аьлла, дӀо дехьа Украинехь, дехьа тӀом бу аьлла, мел йолла внимание цу агӀор дӀа а яхийтина, меттехь Палестинехь, масалан, цара лелош дерг хьовсаш, межиг чу а бахана. И радикальный жуьгти бу бохуш берш бу шуна, цуьнга чу а лилхана, межиг чу а лилхана, бусалбачу нахана ламаз даш лаьттачарна тӀе а бетталаш, царна етта а етташ уьш. И лара а беш, и радикальный бу бохуш болу жуьгти лара а беш, Ӏедало лара а беш, бусалбачу нахана зе деш бу уьш. Иштта керста нахана а цхьанна меттехь хьуна карор дац, хьуна цо шен дин леладора аьлла, цунна шен дин леладора аьлла, хьуна цкъа а цунна новкъарло еш карор дац. Амма цара вайна тӀехь бина болу болх муха бу? Тахана традиционно бусалба саг дика саг ву, амма шен дин лелош волу бусалба саг, иза радикально ву, иза дӀаваккха веш ву, иза под контролем ву, иза сразу под прицел воьдуш ву. Цундела иза вай бехк бу шуна, церан бехк бац шуна, цара шайн болх бу беш берг. Цара шайн болх бу беш берг вайна тӀехь, амма вай ледарло ю иза. Тахана хӀунда ю и ледарло? Тахана хӀунда ду дин лелош болу бусалба нахана оццула хало хӀунда ю? Тахана миччахь вахча дуьне гатта хӀунда луш ду цунна, миччахь кхаьчча кехаташ проблема хуьлуш ю цунна, Ӏерца проблема хуьлуш ю цунна, Ӏедалца проблема хуьлуш ю цунна, цхьа а хӀума деш ма вац иза, просто дин леладо аьлла. Хьо маж лелош вара аьлла, я зуда никаб лелош яра аьлла, хуьлуш ю и проблема. Тахана вайгахь йолуш йолу сийсазло ю иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисгахь Абу Дауд, имам Ахьмада далийна долу хьадис ду. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا تبايعتم بالعينة، إذا تبايعتم بالعينة وتمسكتم بأذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم الذل», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шу хьарам эцар йохкаш лела дуьйлалахь шу. Хьарам-хьанал ца къастош. Шу дуьйлалахь, бежнаши цӀоганашах шу дӀатасалахь, дуьне дезар ду-кх иза. ТӀаккха, «ورضيتم بالزرع», шаьш дӀабийна болу стоммах шу дӀатасалахь, аш оцу хӀуманца шайн джихад Ӏадда а дуьтахь, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «سلط الله عليكم الذل». И сийлахь волчу АллахӀ Дала сийсазло тӀетосур ю шуна боху. Сийсазло тӀетосур ю, и АллахӀ Дала иза хьала а аййийр ма яц шуна боху, шу шайн дине юхадерзалц. И АллахӀ Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь долуш долу джихад дин ду аьлла. И джихад Ӏаддитича, шу шайн дине юхадерзалц АллахӀ Дала и сийсазло дӀааййийр ма яц шуна тӀера. И цунаха вай хьал цундела ду иштта. Тахана джихад, цхьаболчарна джихад аьлча, сразу ара а ваьлла цхьанхьа вала веза моьтту, хӀан-хӀа, джихад къахьегар ду Делан некъа тӀехь. И цу юкъе догӀуша маттаца къахьегар ду, цу юкъе догӀуш дегӀаца къахьегар ду, цу юкъе догӀуша даьхнашца къахьегар ду. И мел долу кхо и дакъа джихад вай тахана вовшах кхетча, вайн АллахӀ Дала сийлалла лур ю вайн. И АллахӀ Дала окху сийсазалла чуьра арадохур ду вай. И цунаха иза хила вай барт хила беза. Иза хила вай дегнаш цхьаъ хила деза. Иза хила вай вовшах кхетам хила беза. Иза хила вай вовшах муьтӀахь хила деза. Вай иштта ца хилахьа, вай кху хьолехь иштта дӀагӀур ду. И цундела вай хьал хийца, вай дегӀанаш тӀера дуьйладала деза. Вай чохь, хьайн чуьра дуьйна дахьа, волавала веза хьо. Хьайна тӀера, хьайн нафсана тӀера, и хьайн массо а хенахь вай дуьйцуш долу шариӀат дуй, шариӀат далехь, шариӀат далехь бохуша, къамелаш до вай, амма хьо хьайна тӀера волавала везаш ву хьо, и шариӀат дӀахӀотта. Хьайн доьзал тӀера, хьайн берашна тӀера, хьайн зудчунна тӀера. Тахана вайна го, масалан, цхьаболу вежарий нахана юкъахьа, вежарий хуьлу уьш, чохьа цхьа кхин нах хуьлу уьш вообще. И цунаха вай чуьра дуьйна дахьа, вай хийца а лаш, вай дӀадуьйлалахьа, вай хьал иштта хир дац шуна. Вай хьал АллахӀ Дала хийца а хуьйцур ду, вай хьал дика а хир ду, вай аьтту а хир бу, вай цхьана хӀуманна тӀехьа, цхьана хӀуманна тӀедахалур ду вай. Тахана вай миччахь кхаьчча а тахана гуш ду-кх вайна, даже вай кхин хӀумма а ца хилча а вай миллион бен вац нохчий. Уьш миччахь дӀакхаьчча а, церан цхьа барт хила, цхьа, муха олу цунах, цхьа жамаӀат хила, цхьа дегнаш цхьаъ хила вай дӀахӀиттича, вай миччахь меттехь беркат хуьлу вайна. Муьлххачу меттехь. ТӀаккха вай аренгахь хила, чохь хила, миччахь хила, цунаха вай я барт болуш вай дӀа мел доьлха, АллахӀ Дала вайн беркат лур ду шуна. Кху тӀехь вай дӀадерзор ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.